što je tamo otišao, to je kad imao sad. Sad će ga to su razne tipove ptica, da sam se trudila da sve to, kako da kažem, okupim sa sve strana. Egej od ozdo, preko Grčke, znači preko Trebeništa, pa da je oni bi nekako pokažem najpažnijim materijala. Da, to je svašta da je to predstavimo u autobusu. Pa, zato što nekako malo zvučenje smo stavili tamo, pa mi obično kad ne stojimo ovdje na vratima, nego tamo na onu stranu, da bi mogli tamo, ono, da se kaže ređi, pa ako hoćete odmah da, ili ako se mislite teš, možda sad čekamo, že neko doći ili mi da pričamo. Ne izlažimo. Dajte, evo, stavit ću na lijevu nogu. Od samog, od tamo od one stare karte koja je uvod u Novi davno, od te mape koja je 18. vijek, stare karte koje su bile, pa preko najstarijih i početak civilizacije, ono što smo pravili za Dojeviće, Vinčansko vreme i šta je znam, iz Novopadarske banje. I ovaj put je spajao, evo, preko nas išao ovdje, pa preko Pjevalja i išao dalje za